Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa hína ko'ẽtĩ rory og̃uahẽma péina. Penemyambue, penemyangekói pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, táva Coronel Bogado, departamento de Itapúa péina ñane rembiapo ka'ay ha torano hermano-kuéra. Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa hína ápe jaha rei jeýma hese, ñañepyrũma hína jaháma hese edición número 973 del programa Lo Mitã. 973 edición jaha chupe hína peichaite hína de ka'ay ha tora. Aguyjéke enterovetéape ha na'áme ajapetéma pende apýre peteĩ abrazo rompe espalda mbarete akuvo porã ryke. Más 595 985 162 975 ñaoĩetéma cargoitépe maloĩta hína. Pembohúkena pene mensajitomi ápe ñane programa rupi ñamyangekói lo mitãme jarrecibi la mensaje jaestudia Éxodo capítulo 1 peve ñaime hína. Japytákuri comentario jarekói ra'e amoite versículo 9, 10 ha mba'e lo mitã ojapói térã uno comentario jaleeimíta upéva hína lo mitã. Perukákena pene comentario al más 595 985 162 975 lo mitã. Ha péina jambohasáma peẽme la ñane número de contacto aguyjéke avei tapichakuéra ñande reka ha ojapóva ñanendie amistad Facebook-pe. Oĩcha topa hína Emilio Vázquez-pe ha che Facebook personal-ete oĩ ha pe ñane congregación rehegua Facebook-pe topa hag̃ua ore congregación Centro de Remanente Fe y Adoración CDE. Peichaitépe omoĩ chupe ha YouTube katu péicha topa ka'ay ha torápe, estudio bíblico en guaraní. TikTok Emilio Vázquez lo oĩta. Aguyjéke tapichakuéra ahí ombogua iñepytyvõ'imi, ojapimimi la moneda lo oĩta ikatu hag̃uáicha jaha hese ñande ahí. Oĩ oipurúva billetera Tigo 0985 68 98 24 aguyjéke tapichakuéra oipurúva Tigo oruka hína pe ijaporte'i pe iñofrenda'i ha oĩ oipurúva ñande personal aguyjéke ahí enterovete hermano-kuéra oipurúva línea personal ha oruka la iñepytyvõ na'áme oho ore grano de arenami pastor igustoitei programa aníkena japytu'uéi Más 5 9 5 9 8 5 162 9 7 5 Billetera personal jareko ahí ñane cuenta cuenta bueno van ha mba'épe ipurusérõ noĩtã bueno oĩ extranjero-pe jareko cuenta bancaria i jareko Western Union na peã peikuaáta mba'eichaitéva pejapo upéva noĩtã pende cargoitévema a vuestro cargo he'i ha neĩ ryke'y ave jamyangekoipaitéma ñande rapichakuéra Aiko moõi olado, camioneros, ma'ẽna los camioneros, ne? Ah, luchadores. Uruguayo lado, ou hína lo oĩta vio. Fuerza bendiciones los camioneros paraguayos. Lo mío que ou hikuái un tanque de guerra bandera paraguaya re hína ou hikuái con victoria será, eh? Espectacular, bendiciones hermano querido, ñajapysakápe a los camioneros. Oho a Uruguay-pe. Oho a, oĩ oho a Brasil, otro oĩ oho a Chaco, otro oĩ oho a Argentina. Ohendu hikuái ñane programa oho hína. Ka'ay ha tora hína péva lo oĩta. Mi ndoikuaái ave g̃uarã primera vez lénto ohendu hína. Ha ave jarekopaite comentario, estudio bíblico umía. Ko'ág̃a jaestudia Éxodo hína lo oĩta. Fuerza que, fuerza que los amigos paraguayos en el extranjero, paraguayo omba'apóva tapére, chofer, de ómnibus, Uber, ña ñanerendu hína ohenduka ipasajero-pe oho ñane. Fuerza que ha bendiciones jo'a jo'a ñande Ru tapenderovasa, tapenemo'ã lo oĩta, eh. Bueno. Bueno, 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 ave jarekoitéma pende mba'e pio. El faraón usó como argumento nomás la desconfianza contra los israelitas. Yo más creo eso, he'i. Para así esclavizarlo. Tal vez ya tenía en su mente levantar algunas ciudades en su honor. Bueno, y puede ser. Vaya a comentarme, este, ¿qué versículo es de? Sí, 1 9 es. 1 9. Vaya comentamos hoy ahí, güey. Y las part y las 1 9, ¿verdad? Ah, he aquí el pueblo de los hijos de Israel es más mayor y más fuerte que nosotros. A ver, 10, y ahora pues seamos sabios para con él, para que no se multiplique y acontezca que viniendo guerra, él también se una a nuestros enemigos y pelee contra nosotros y se vaya. Sí. Ikatu he'i, aipuru como argumento nde ha oesclaviza hag̃ua ha y usted tiene que saber que los faraones tenían que mandar a levantar omopu'ãkãrã hikuái ciudades, edificios, estatua, obelisco, pirámide, umíva ha'ekuéra la opyta hag̃ua peteĩ legado, peteĩ recuerdo ha ipoderosoiteiha hikuái. Bueno, a ver he'i otro comentario. Vai la influyendo al resto de la corte real. Según la expresión, el pueblo de Israel es demasiado o muy numeroso para nosotros. Esta expresión es usado en términos militares. Lo que significa que le supera en número en caso de... Ay, jue, la oikóta la guerra, vio. Hetaitereive chuguikuéra la israelita ha ikyhyje. Ha mba'e ñande ja'e ko kuehe aikuri, que oñeuni, ikyhyje oñeuni og̃uarã umi operde akue ndive, katu hetaiteivéta. Y bueno, hay muchas especulaciones, la upévape hembypa la especulaciones. Y sí, los militares tienen forma de ver este también, este mba'épa mba'érepa opensa upéicha peteĩ jefe, peteĩ general militar vove, milico che hago a faraón. Ah, ñairõnte oiko. Bueno, mba'e actuemos con estrategia para que ellos no se multipliquen. Porque si ocurre una guerra, ellos podrían aliarse con nuestros enemigos. Me gusta esta aclaración del por qué fue la esclavitud de los, la esclavitud de los israelitas. Bueno. Además, ndéve hetaitei forma heta comentario oĩna ñande alguno que otro jatopa jaha vaya. Bueno. Verso 11 oñeikéta pues. Entonces pusieron sobre ellos comisarios de tributos que lo molestasen con sus cargas y edificaron para Faraón las ciudades de almacenaje. Ah, Pitón y Ramsés, Rameses. Rameses he'i ave. Ah, vio? No sería Ramsés he'i ave. ¿Y qué significa la palabra comisario? Para nosotros es una autoridad policial he'i. Bueno. Ramesés he'i pio ne, este pio qué edición es? Ah, ex Reina Valera hína pe aja. Tamañami mba'éicha ou ñande ñande verso 11. Así que edificaron ciudad de guarnición para el faraón Pitón. No, Ramsés tiene que ser. Ramsés no es la palabra. Jechami, oĩpa Ramesés a veces. Pero yo creo que no hace mucho la diferencia, pues. Sí, Ramesés he'i ra'e Reina Valera, que tiene que ser Ramsés, que era el nombre de un faraón allá. Y por eso se cree que este faraón era Ramsés. Ramsés tercero, vaya. Bueno. Comentario no está, ya le coyo, nada. A ver si yo conseguí algún comentario al respecto, a ver qué dice de este Ramsés. Aquí los egipcios tenían que actuar con estrategia eficiente para someter a los israelitas y poner en marcha su plan de aniquilación y opresión. Ay, juepete. Sistemática, provocado por un odio consumidor como a extranjeros. a los israelitas. Empezaron a imponerles como tributo trabajo forzado, edificación de ciudades para el faraón, que son la ciudad de Pitón y Ramsés. Y comentario. Ramsés tiene que ser ahí. Bueno, ndocha'éi voi hikuái la israelita-kuéra hesa. Mba'épe la oike la odio la ha oĩ tapicha upéicha aja. Oĩ tapicha ndahuguýiva chupe la iprójimo. Ndohechaséi oĩ no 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 noiséi ni ijypýpe ndoipotái ni ohasa hóga frente ipicha. No ndocha'éi hese no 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 ndohayhúi. Mba'e umíva nde, mba'e umívape ja'éta no. Mba'éicha la umíva og̃uahẽ hag̃ua ñande tekotevẽ ha péago Y bueno, y pasó, pasó con en tiempo de la Segunda Guerra Mundial los alemanes del Tercer Reich, Hitler, contra los judíos también. Casi igual de ahí, ah, ni ndohechaséi che a los judíos-kuérape hivi pongua'e Hetaiterei ohuga, hetaiterei ojuka hivi. Ha por lo menos, y sí, y esclavizaron también. Llegaron a esclavizar también, ahí oreko hikuái campo de concentración, moõpa oraha hikuái peteĩ lugar, moõpa orekopa hikuái igueto, moõpa orekopa hikuái umi judiokuérape engache'a ohuga hesekuéra, ojahéi hesekuéra upépe che ombovare'apa, oexperimenta hesekuéra, nambre, formal. Ha pehekántema upéva Google-pe, campo de concentración nazi-pe omoĩmi chupe. Ha pe opávo pe guerra mba'éicha otopa hikuái ojo'áringa omanomba hikuái upépe. Y muchos fueron trabajo forzado ojapo hikuái, omano peve omba'apo. Mba'éiko omongarúta, ojukapaite hikuái. Y, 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 mba'eichaite oodia hikuáicha. Kuaséi mba'eve. Joakuéra omopu'ãse peteĩ nueva tribu, peteĩ nueva raza, peteĩ nuevo régimen, peteĩ nuevo imperio. Qué locura cha. Bueno. Con la diferencia de que esto, ha, ko'ãngo omongaru por lo menos la ijeclavo. Sí. Ellos tenían okaru oproducían. Péagui la tema. Si no, uno no producimo'ãi hikuái. Bueno. Verso 11 pegua. La idea de Egipto es oprimir, esclavizar, torturar e impedir el crecimiento en número y en posesión. Guatamína péva la enemigo sea. Péa ha'ekuéra péa itrabajo tujaite voi ra'e. La nanderayhuiléntova, ndahuguiléntova, nanderuguiléntova chupe atu peor. Nde trabáta, ohekáta nde traba, ikatúrõ opagáta nde alguno epono nde esẽ adelante. Ha la ijárõ chupe ipoitégui katu ndeperhudika hag̃ua ojapóta nde si la odio py. Está el odio y está la envidia. Mba'e oiko, mba'éicha, mba'ére opu'ãmba Paraguáire hikuái pe guerra guasu oje'évape, Triple Alianza. Tres tetã oñemoĩ Paraguáire ha mba'e hikuái la ijobjetivo, envidia, codicia. Oporã Paraguáipe apaitelénto ñane ñande yvy hikuái. Ou ojapo masacre hikuái. Iva, imaginátena, era por odio, primero era por envidia, ha upéi oikéma odio. Hetaiterei ñande rapicháre oñemboharái hikuái he'i ha ohuga, oñentregapáma hikuái ha'e oike pe Paraguaýpe osakea desastre ojapo hikuái. Imagínate lo que es allá la mba'éicha allá la sed de poder, de estar en el poder, el odio, mba'e vio la, la envidia. Ya omopensavaipáma lo mitãme ha ya ojapo, ojapokáma lo mitãme cosa ojapo'ỹva. Y algunos fuimos ha ndaigústoi che ra'a la ser víctima de los envidiosos. El que es envidioso es malo. Péva sí o sí oĩva. Nde ndaha'éi, ndaikatúivo ha'e la iñenvidioso naiñañáigui, iñañáguivo la iñenvidioso. Ha upéva ñande trabaja che compañero, che ahasa experiencia hague upéva la unos cuantos upeichagua oĩ. La ienvidioso nunca nomba'apói hi'año oreko jey la isocio. El envidioso nunca está solo. Siempre tiene un club, un apoyo. Oĩva hendie de acuerdo. Eh. Ha siempre ojapo oposición hikuái. Mba'éicha héra oho guare ahí pe omopu'ãta pe hikuái jey pe templo la muralla umíva pe Edras umíva jaleo. Eh, Jeremías pe jaleérõ umíva. Ndi. Shambhala kuéra, ndeifarva osea. No, no permitío oheka hikuái nde lado opu'ã hag̃ua la pono opu'ã, otrava hag̃ua, opojoko hag̃ua. Y bueno, y todavía hay esta clase de persona hoy día. Y te aseguro aquel que te envidia, si tenía el poder de sacarte de, de su camino, o apenas oreko rire la autoridad, ha ikatu neelimina, neelimináta será. Ahí es peligroso, te ya orar ante al Todopoderoso, tañanemo'ã, será, porque hay personas envidiosas que te van a... Pero la, sea hoy la, el Todopoderoso oĩ ñanendive ra'e ijetu'u ojapóta ñande la guerra hikuái ñanembopatalea'imíta, pero ñandémante jetriunfárã. Che ahasa mi experiencia, yo y he hablado con personas que, que pasaron también esa experiencia. Opu'ã contra de los envidiosos, o sea, otrava chupekuéra, che ojejapo upéicha ahí. Omombe'u jeýma peẽme mba'éicha no oho lo mitã oñe'ẽmba cherehe, almacén umía, pono oñeme'ẽ che oñehenoimba iglesia-kuérape, pastor umíape, aníke pepena péa ko péa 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 oñepyrũma. Y la envidia oguerúma chisme he'i. Qué bárbaro che. Ndaigústoi upéva. Ogueru chisme ha murmuración. Pero pobre de estas personas, che aipohureko chupekuéra. Por maldad hicieron muchas cosas, aparentaban ser santos, pero el Padre es justo. Ko'ág̃a ojekuaa oho, o sea, oĩta mba'épa oiko hesekuéra. Algunos la miseria oĩ hína, después de que estaba amoite yvate, o sea, que tenía ese poder, esa autoridad, lo mitã oroviapa chupe, nambre chupe ña ohasa oñekeitypa chupe, ko'ág̃a katu ojepillapa mba'épa la diligencia ojevoleapa chui lo mitã, oñemboty mbotýva chui la tape. Jajaporeíko la umía la envidia voi jahejarei, ko'ýte la ja'egua'u la ñande la siervo, ja'egua'u ñande la jarekoha ti llamado ministerial ha jaipuru la envidia ha la aña. Aikuaáta oĩnte la justicia al Todopoderoso la ãichaguápe la ikarácha. Anda ñande tranquilo ne'ã esufri'imi nerasẽ ñembesu'u pero aníke ejepicháti la opu'ãva la envidiosokuéra ne contra. Ta Salmo 27 manema upépe. Purahéi japo canto oración Salmo 27. Ha'ekuéra ko'i nderehe hi'a ikatúrõ ho'use upe nde ro'o voi upéi ne carne asẽ nembo'ise nenueseve ha ponove nde rekópe erekóva pono nde rehasa pe cosa buena pono nde ehupyty pe bendicionmi no ha'ekuéra oipotapa ha'ekuérante arã ha nde ndemereséi voi aecha chupekuéra g̃uarã mba'eichaitéva ja la iñapytu'ũ ndorekói ko'ã la apytu'ũ ã oreko pytũmby la apytu'ũ vése péva oĩ che ha'e chupekuéra. Y que Todopoderoso ña nos guarde de esta clase de personas. Bueno. Tenemos más un comentario y por ahí. Oprimir entonces, esclavizar, torturar. A ver, y será posible justamente a que hoy día también el enemigo pueda causarnos torturas, y necesidades y miseria, o nos tenga esclavizados sin darnos cuenta. Va, ahí en cuenta. ¿Cómo que uno te vas a dar cuenta? Ahí es Mario, mi querido Mario. Oye, Mario, hay otro Natalio. Y vean, va, en Natalio y bota. Bueno, vamos a responderle a Mario primero. Mba'éicha mano Mario, ha'éta ndéve cosa neñeme'ẽmo'ãi en cuenta la o la persona noñeme'ẽmo'ãi en cuenta la oĩha atado a algo, oĩha esclavizado a algo. Nde la oĩrõ esclavizado a algo, nde reko asy voi. Si uno está esclavizado al pecado, sabe que está esclavizado al pecado. Está esclavizado al vicio, a alguna debilidad, o esclavizado chupe. Oikuaa niko. Alguno, mba'e, por ejemplo, el que está esclavizado del vicio del alcohol. Ha oikuaa que es esclavo del alcohol. Pero ¿por qué no lucha hasta el último por liberarse? Ndaikatuvéima he'i. Añentregáma he'i. Péicha g̃uarã nemase. Mba'éicha oipi ovenséta he'i. Porque hay personas que vencieron. Oĩ personas. Cigarrillos, mía. Es más, péicha teĩ che rapichápe Músculo memete la tipo feroz jikyhyjepa voi chugui. Ha ou he'i che la ndaikatuiha oheja la cigarrillo. Ha che disculpa, amigo, ha che mba'éicha pio nde la ndévo eh, icierto, okasea ndaha'éi okasea ijapu, eh, un tipo hete porã, musculoso, imbarete, oñairõkuaa ha oñehendumimi chugui la hazaña, kyhyje voi chugui lo oĩta. Ha bueno, otoma che confianza siempre oñemongeta upéicha. Ñachagua ne facilita ñarã oĩ ahí. Ha la he'imi chéve la cigarrillo la ha'e chupe, ha'e porãmi chupe ahí. Mba'e chéve nde fulano ha'e chupe la fulano rulano umíango ikyhyje ndehegui ha aipo nembyepoti chupekuéra nde respeta umíva ofero tipo ha'e chupe. Ha mba'e chupe peteĩ mba'e piru'i peteĩ papel puku'i peteĩ nde ndaikatumo'ãi egana siendo que nde umi nde desgracia vaivéva ekyse'o embyepoti ha mba'e. Opyta omañapo. Ha cierto la ere ha che he'i oñeakãity omopensa chupe upéva. Héẽ. Ha upéi ajotopa ndie tapére ha he'i imandu'a jey che. Añeha'ãina hese omba'apo che upe ere va'ekue he'i mba'éicha piko la peteĩ papel'i tabaco'i oreko unos cuanto piru'i ndachepu'akamo'ãi he'i. Ha opytaitemi chupe upéva. Entonces hay que, no sé, haya Alguien necesita algún incentivo heta veces. Ñañeincentivána lo mitã jahecha mba'e mba'éicha ñapensána pe incentivo jaheja hag̃ua la oimérõ jareko un vicio, una debilidad, algún pecado jareko jaikuaa voi umíva nañanderahamo'ãi. Hay pecado que camino de muerte che papá. Hay vicio que su fin es la muerte también. Enteróiko la vicio hína la nemohesãi. Así que, Mario, eh, yo estoy seguro de que muchos saben que, está, que son esclavos de, de su vicio, de su pecado. Che g̃uarã la problema es eh, oñentrega hikuái. Porque mba'éicha oĩ mba'éicha oĩ ovensea. Porque hay personas que vencen. Eh, osẽ adelante. Hay que buscar estrategia, incentivo. Mm. Nde ojapo haguéicha péva ko tapicha, nda'eséinte la héra porque nde'íri va'ekue che ha'e hag̃ua la héra, pero es caso real. Ha'e opensa upévare he'i mba'éicha pio che cierto he'i mba'éicha che petĩ mba'e po'imi piru'i hatãtĩvo oike che pulmonkua che perjudica ndachepu'akamo'ãi ha ni ndoku'éi ni noñe'ẽi ni nombyepotimo'ãi chupe aja. Ha'e upéicha opensa ha bueno, ha upéva ha'e olucha upéicha aja. Yo no sé si vos tenés que tener algún incentivo, che papá. No sé si estás en algún vicio o algo, me hiciste hacer una pregunta. Pensá por tu bien. Pensá que vos sos más y sos más interesante y que de donde merecéis que la, la, algún pecado ndereko upéicha. O alguno nembopekaka hína a la fuerza o, o, o pe vicio ndereko hína péicha nemoakatavy oiko. Nde ikatu ejetyvyro, sos una persona libre. Con el poder del Todopoderoso todo se puede, hermano Mario. Bueno, mba'épe oĩ otro ra'e, a ver, creo que había otra pregunta de Natalio. Eh, ah, respecto a... Espera, tú ijetu'uve hermano querido. Eso también depende de la buena administración, hermano Natalio. La esclavitud de la deuda he'ícha. Péva hendy. Eh, eh. Si tienen ya luego deuda y se, adeu, se adeudan más, porque piensan que sin, sin la deuda no pueden vivir o cómo se puede vencer esto, qué consejo darle. Ajetu'u che. Odeve, odeve jey, odeve jey. Che opa la aikuaaséva mba'éicha la odevérõ la ombodeve jey che lo oĩta che. Eh, apéi he'i ápe terminan en depresiones he'i porque ya no pueden pagar y terminan en amargura he'i. Eh, otro que pien, otro que piensan en suicidarse. Yo creo que esto es a causa de que son esclavos de la de las deudas impagas o que, o que no pueden pagar. Bueno, ha pévante peãngo hermano querido, lo mismo que nde ejagarra la kyse ha nde jey nde jekutu hína Natalio. Si vos sabés que vos no podés pagar más tu cuenta ha que nde edebe mamá de lo debido, marã piko la reike ha reike ha reike ha reike la cuenta. Ha péi otra cosa, mba'évape reinverti. Mba'épa reinverti hína la nde, nde platitami la, yo no sé si a un banco, financiera, lo que sea. Mba'épa reinvertipa la plata ha ndikatuvéi epaga. Mboy regana ha mboy la nde, la nde préstamo rejapo. Nde siempre la nde préstamo eñeha'ãrã ani oexcede, ani ohasa la nde, la nde gananciamíti. Péva la idea. Porque la nde gana 2 millón ha la nde deuda 3 millón ta upépe ta mba'e remína che mba'éichapa jasolucionáta. Ha upe ja'enohẽ jeýma otro deuda, quizá ko aja ekurise la nde cuenta ha ejarra eike otro banco-pe, de ahí que te vas a eipuru vai la nde plata. No, che papá, hay que tener cabeza, hay que tener cabeza. Yo digo que muchos son esclavos de deudas impagas porque oadministra vaíne. Administración-pe oĩ la, oĩ la chocolate. En la administración hay chocolate. Bueno. Cualquier, cualquier parte nde oĩva. Ndéko la eikuaa voi hína la más o menos mboýpa rehopyty pe mensual y mboýpa iñakãrãi mensual. Ha marãta rehóta más de la pe mensual y nde reñakãrãi rehóta nde pretende reike ha repeávo mba'éichata epagata voi pe rehe. Ha japensa la jadeve hag̃ua. Ha jadevéta oñeñeha'ã jadeve cosa okomenimíare ha ani la ovale'ỹa la pena-re, o sea, ñanohẽ la platami ha ñainverti hódave, cosa no no producíri jave ha upéi mba'éicha japagáta la cuenta. Está bien, yo no estoy de acuerdo la, o sea, che naĩri en contra nga'u de la enohẽ la préstamo ha emopu'ãti tallercito'i, no sé, pues ndepu'akãvo la epaga hag̃ua. A ver, y Natalio, ¿será cierto que la... ¿Será cierto? Ha umi tamañami algo que na ndaijapái che la imensaje. Ah, ¿será cierto que no está permitido hacer préstamos o tener deudas en la Biblia? Bueno, Biblia pe ko oĩ. La Torá, por ejemplo, dice que inclusive a los israelitas le dice, peipuruka pene hermano-pe la plata, pero ani pekobra interés. O sea, los israelitas, o sea, ja ikatu la ne hermano-pe de fe de congregación peipuruka la plata. O sea, él puede hacer préstamo de vos, pero él tiene que ser responsable. Ahora, y poder prestarle a alguien, se puede alguien puede prestar dinero con intereses, oye, por la banco, porque en la Biblia vemos que sí, se prestaba dinero, o sea, no es... El tema es, vamos a poner a ver Natalio el problema. La reipuru de más ha ndaikatuvéi repaga, no está prohibido hacer préstamo. No está prohibido, o sea, no hay de ni ti versículo la mba'e versículo pa la iputa, pero sí, la Biblia dice que sí se puede hacer préstamo. Podemos prestar. En aquel tiempo inclusive los israelitas podían prestar a los extranjeros y cobrarle intereses. Ko'ág̃a ñande ndaikatúi upéva jajapo porque para oĩmba la banco umía, pero no es prohibido. No sé de dónde sacaron o sacaste o he'i nde hikuái la ndaikatuiha edeve pio. Ikatúramo, ijáramo nde ekañy la cuenta, eevita la cuenta, upéva si. Si hay posibilidad ha esoluciona de otro háicha, hasta el último eñeha'ã ani la deuda pe eike, upéva si. Ko la nandesolucióniramo ha ikatútamo epagáta mba'e ijapóta, hermano querido. Upéva ko ikikilloso'i hína. Oĩma entonces. Respondemos a Natalio. Versículo 12 yo va. Bueno. Sa'i ya avanza, esa está la ñane, al fin y al cabo la ñane comentario ahí. Pero mientras más los oprimía, más aumentaban y se esparcían, de modo que los llegaron a temer a los israelitas. Cuando más oprimí chupekuéra, sea, más oye reproducir. Y así es con el pueblo del Todopoderoso. Cuando más ndejopy la enemigo, ha nde más jeroviárõ el Padre, ndehomo'ãi a la miseria. Nde mante avanza, nde mante producía, nde mante esẽarã adelante. ¿Eh? Neñentregái, pa he'i oĩngo, no me agrada lo que da un paso atrás, he'i. No es de mi agrado lo que saltan para atrás. Más lo que retrocedieren, ti no, amás que hendýina. Ñande jajeporeity, jajepoi mbarete al Todopoderoso. Sí. Bueno. Mbegue'i jaha chupe hína ápe. Ñamog̃uahẽma hu'ãme ñande péva jako'ẽrõramo opyta ñande ápe he'i. Hablando de mansedumbre, pues la mansedumbre pues tiene su límite también, hermano querido. Ndaha'éi pya'e la pero opa jepóta ko'ẽrõ anotáta ápe la péva ko muchas veces ya dije eso. Pero en ese momento Israel no estaba en condiciones, hermano. Párene no oñedefendéi, pero la defensa no está prohibido. Upéi ohecháta mba'ére piko entonces la oĩrõ prohibido ha'e pues ohejáta ojapo ojaposa Chile, Egipto, upéi osẽ rire ohóta ojapo guerra umi otro. Es que no estaban nomás preparados. Por eso le esclavizaron. De golpe ojagarrávo odesamambaite chupekuéra, omoñesũguy chupekuéra, aparte ha'ekuéra ndorekói ndorekói líder, no ndoikuaái mba'éichapa, no no tenían preparación para eso. No tenían visión de conquista. Luego la nderekói peteĩ visión definido che hermano entero mba'épe oĩ neavansamo'ãi, eho'imíta epyta jey, eheja rei, ejapo jey upéva, no ndaha'éi jey, ndachegustái jey, eheja rei jey ha embotapeku'apa rei, a veces embotape a la mitad, a veces embotape un cuarto, a veces emoñepyrũ'imi. Oĩ tapicha péicha, pues no tiene visión, no ndorekói objetivo, mba'éva la ojapóta. Ha che porte ág̃a upéi ja ituja'íma ha oñeme'ẽ en cuenta ág̃a, mba'épe che la ajapóta, no. Pues ko ñande tuja che. Ko'ã objetivo. Ikatu hag̃uáicha eg̃uahẽ vove ág̃a pende ndikatuvéi vove ere, bueno, péva che la añeha'ã akue, péva che la ajapo ápe che ikatu. Y estar satisfecho. Ani ág̃a la eg̃uahẽ tĩ edad-pe, retuja 60, 70 ndikatuvéima mba'eve, upépe eñeme'ẽ en cuenta mba'evete ndefabrikáiva. Ndehejái mba'evete para la historia ni para la nación. Ni para la historia ni la para la nación che ndoproducí he'i alguno upépe ja'ipaitéma nde. Mba'evete oĩ ndojapói che. Bueno, oĩma, japyta ave, péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko día aragua jejoecháta jejetopáta ko'ẽramo, iko'ẽramo, iko'ẽvo ñande programa héra hína pe Ka'ay ha Torá jaseguíta jaestudia Éxodo lo mitã. Shalom, hasta mañana mante.